Elle fut condamnée à mort. Mais le roi mort, maudit 3 siècles plus tôt à hanter en spectre les murs de son château en ruine perché sur les landes du Morbihan, exigea un prix ancien et interdit, cette nuit consécutive où le sang vivant et la magie noire forceraient la chair à revenir sur ses os. Refusé, et tous deux seraient effacés à jamais. Accepté, et elle risquait de perdre quelque chose d'infiniment plus précieux que la vie. Le dallage de la grande salle du trône était plus froid que n'importe quelle tombe. Évelyne était à genoux, les poignets à vif sous les menottes forgées dans de vieux clous de cercueil, un collier de fer mordant la peau tendre sous sa mâchoire. Elle ne pouvait se redresser complètement, la chaîne fixée au collier était scellée dans le sol, juste devant les 2 trônes jumeaux d'obsidienne, le sien et celui qui était resté vide pendant 3 siècles. La lune, pâle et impitoyable, se déversait par la rosace brisée tout en haut, traçant des cicatrices d'argent sur les bannières noircies qui portaient encore l'écusson d'Ébonore, un corbeau couronné tenant un cœur brisé. L'air sentait la fumée ancienne, la myrrhe et quelque chose de métallique, du sang jamais lavé. « Tu es une voleuse d'âme, » dit la voix, non pas à voix haute mais à l'intérieur de son crâne, grinçante comme une meule sur l'os. La toute dernière de la lignée qui m'avait juré fidélité, avant de me poignarder dans le dos la nuit où je mourus. Évelyne leva la tête autant que le collier le permettait. À 3 pas flottait le roi fantôme, l'Iron l'Éternel. Armure translucide d'acier nuit, manteau déchiré qui bougeait sans vent, grand homme dont la visière baissée ne laissait voir que 2 fentes de feu saphir. « Je ne vole pas », répondit-elle d'une voix rauque, la gorge encore brûlante des cris lancés aux inquisiteurs qui l'avaient traînée ici. « Je rends ce qui fut pris injustement. » Le spectre s'approcha. Aucun pas. Aucun souffle. Seulement une légère odeur de pain d'hiver et de fumée de forge. Tu as arraché mes chevaliers à leur repos mérité. Tu as forcé les cryptes royales plus anciennes que toute ta misérable lignée. Pour cela, la loi la plus ancienne d'Ébonore exige le prix du sang. Prends-le, alors, lança-t-elle, goûtant le fer sur sa langue. Un seul coup de l'épée que tu prétends encore porter, et je rejoins les morts que tu gardes si jalousement. Silence. La lune sembla se figer en plein vol. Non, dit-il enfin, et ce seul mot portait le poids de 300 ans de solitude. La mort serait une miséricorde pour toi. Et une cruauté inouïe pour moi. Les runes gravées dans son collier s'embrasèrent soudain d'un rouge cramoisi, brûlant sa peau. Elle haleta, cambrée contre la chaîne. Écoute la sentence, nécromancienne de la maison des ombres. Pendant cette nuit tu m'invoqueras en chair et en sang du crépuscule à l'aube. Si le rituel vacille ne serait-ce qu'un battement de cœur, ton âme brûlera en cendres et la mienne se dispersera comme poussière au vent. Cette nuit. À la 7e, soit je marcherai de nouveau sur cette terre en homme vivant, soit nous cesserons tous deux d'exister. Son rire sortit fêlé et creux. Je suis donc ta résurrection consentie ? Cette nuit a réchauffé un cadavre ? Un frisson, colère, tristesse, amusement, traversa sa forme translucide. Je préfère le terme « dernier espoir », répondit-il doucement. Mais appelle cela comme tu voudras. Le collier s'ouvrit avec un claquement qui résonna comme un glas. Évelyne saisit sa gorge meurtrie et fixa la main pâle qu'il lui tendait, presque solide, les doigts laissant une traînée de givre. La première nuit commence dans moins d'1 heure. Viens de ton plein gré, Évelyne de la maison des ombres, où je traînerai ce qui restera de toi à travers chaque ombre de ce château. Elle se releva lentement, les jambes tremblantes après des jours de captivité, et ignora la main tendue. Je ne te pardonnerai jamais, l'Iron l'Éternel, dit-elle, la voix soudain ferme. Ni pour les villages que tu as fait brûler sur les landes. Ni pour les édits qui ont fait des sorcières de tout ce nez avec le don. Et surtout pas pour cela. Le roi fantôme baissa la main. Un instant, les yeux de feu s'atténuèrent, comme si 3 siècles d'hiver venaient de souffler dedans. Je ne te demande pas encore le pardon, répondit-il. Pas encore. Puis il se tourna et glissa vers l'arcade ouest, son manteau traînant l'obscurité comme de l'encre répandue. Contre sa volonté, Évelyne le suivit, le lien invisible de la malédiction se resserrait déjà autour de son cœur. La chambre royale était devenue mausolée. Tenture de velours noir en lambeaux, ciel de lit brodé d'argent affaissé comme un linceul funèbre. Un unique miroir voilé de poussière si épaisse qu'on aurait pu y écrire des maléfices. Sur l'immense lit trônait un seul objet,
un poignard rituel d'os et d'obsidienne, le sien, rendu par des gardes tremblants qui n'osaient croiser son regard. Evelyne s'assit au bord du matelas, faisant tourner le poignard entre ses doigts. Le cercle de sel et de plumes de corbeau qu'elle avait tracé au sol luisait encore faiblement de son sang. Il apparut sans cérémonie, se matérialisant juste au-delà du cercle au moment où le dernier rayon de soleil disparut derrière les monts d'Arrée. « Commence », ordonna-t-il, la voix résonnant désormais dans l'air. Elle entra dans le cercle et entama l'incantation dans la langue ancienne, mots au goût de terre de tombe et de lumière d'étoiles. À chaque syllabe elle s'entailla légèrement la paume, les gouttes cramoisies tombèrent sur les runes de craie, crépitant comme fer rouge dans la neige. Le changement fut immédiat et violent. D'abord le contour, les bords qui se précisent. Puis le poids, l'armure qui claque en prenant substance. Le heaume tomba et roula au sol avec un bruit creux. De longs cheveux noirs se répandirent, encadrant un visage taillé dans la cruauté et la douleur, pommettes hautes, bouche faite pour les décrets et les cris, cicatrice fendant le sourcil gauche comme un éclair figé. Mais les yeux restaient inchangés. Feu saphir dans un visage humain. Il inspira, son premier vrai souffle en 3 siècles, et chancela, se rattrapant au montant du lit. Le son qu'il produisit était à moitié gémissement, à moitié sanglot. « Ça fait mal ?» demanda-t-elle avant de pouvoir se retenir. Comme si on m'écorchait vif, puis qu'on me recousait dans ma propre peau avec des aiguilles de métal en fusion, répondit-il, dents serrées. Chaque nuit sera pire. Il se redressa, la dominant même de l'autre côté du cercle. L'odeur de lui emplissait désormais la chambre, acier froid, fumée de pain, et quelque chose de plus sombre, comme l'instant avant la foudre. Evelyne recula jusqu'à ce que le mur rencontre ses omoplates. « Reste où tu es. La loi du rythme protège tant que l'invocation tient. »« Je le sais, » dit-il, la voix rauque de désuétude. Mais la loi ne dit rien sur la conversation. Il fit un pas, lent, délibéré. Les lattes craquèrent sous un vrai poids. « Redis-moi ton nom. Je veux l'entendre à voix haute. Tu le connais déjà. Dis-le quand même. Evelyne. Evelyne de la Maison des Ombres, dernière des vrais nécromanciens. Et toi tu es Lyron le porteur de cendres, le tyran des 9 massacres, le roi qui a brûlé le monde parce qu'une femme lui avait murmuré des mensonges à l'oreille. » Un autre pas. Il était assez près pour qu'elle voie trembler légèrement ses mains. « Tu trembles » observa-t-il. « De haine. » Qu'elle soit haine, alors. Ses doigts effleurèrent une mèche folle sur sa joue, froid comme pluie d'automne, pourtant le contact brûlait. Pour l'instant. Dehors, la nuit s'épaississait. Dedans, la première nuit s'étirait comme un fil tendu entre la mort et le souvenir de la vie. Elle revint armée pour la 2e nuit, cheveux tressés serrés comme une cravache, pantalon de cuir noir volé à un garde-mort, bottes silencieuses. Un nouveau poignard à la ceinture, fer et sorbier, fait pour blesser autant les esprits que la chair. Il se matérialisa dès que le soleil mourut, vêtu seulement d'une chemise de lin noir ouverte au col, comme si l'armure était devenue trop lourde pour un corps qui réapprenait à exister. « Tu comptes m'assassiner pendant que je suis vulnérable ?» demanda-t-il, un sourcil arqué. « Je compte obtenir des réponses » répondit-elle en le contournant comme une louve. Il doit exister un moyen de briser cela sans aller jusqu'à la 7e nuit. Il n'en existe pas. Il la suivait du regard avec un calme déconcertant. Seulement avancer, ou l'anéantissement mutuel. Elle bondit, l'âme fendant l'air vers son cœur. Il saisit son poignet au vol, aussi facilement qu'une feuille qui tombe. Peau chaude contre peau chaude. Pouls contre pouls. Tu rends déjà ces nuits infernales, murmura-t-il, son pouce caressant le battement frénétique sous sa peau. Tu y réussis admirablement. Lâche-moi. Dis-moi pourquoi tu ramènes les morts. Elle tenta de se dégager, son étreinte était d'acier. Parce qu'ils m'ont tout pris. Les mots jaillirent comme des éclats d'obus. Ma mère. Ma sœur, 14 ans, Lyron. On l'a brûlée vive pour avoir chanté à la lune. J'en avais 9, cachés dans la cave, j'écoutais ses hurlements. Quand je suis devenue assez forte, j'ai juré de voler chaque âme que la mort avait prise injustement et de leur rendre leur souffle. Même si je devais les arracher au paradis lui-même. Ses doigts se desserrèrent. Quelque chose se brisa derrière ses yeux.
J'ai ordonné cette purge, dit-il, la voix creuse. Une dénonciation venue de cette province, accusation de magie de sang. J'étais paranoïaque après la trahison de la reine. J'ai envoyé les bûchers sans enquête. Le poignard tomba avec fracas. Tu as tué ma sœur, murmura Evelyne. Ton ordre l'a tuée. Pas de ma main. Mais de mon mot. Oui. Il la relâcha complètement, reculant comme si c'était elle la dangereuse. Le sang est mien quand même. Un silence épais, suffocant. Je trouverai le moyen de te faire payer, dit-elle enfin. Il inclina la tête, acceptant. Essaie, petite nécromancienne. J'ai attendu 3 siècles quelqu'un qui me haïsse assez pour me faire ressentir à nouveau. Elle s'enfuit à la bibliothèque, rangée de grimoires interdits derrière des grilles de fer, fenêtres scellées par des sceaux plus anciens que le royaume. Elle traça cercle sur cercle de sel et d'argent, marmonnant toutes les entraves connues. Il traversa les sceaux comme s'ils n'étaient que toiles d'araignée. Le rite exige la proximité, rappela-t-il doucement en se matérialisant près du lutrin où elle était penchée sur un grimoire effrité. Considère que c'est assez proche, gronda-t-elle. Il tira la chaise d'en face et s'assit, assez près pour qu'elle sente désormais la chaleur de sa peau vivante. Lis-moi quelque chose. Je préférerais lire ton arrêt de mort. Peut-être est-ce ce que tu fais, souffla-t-il. Mais fais-moi plaisir. 300 ans sans voix humaine qui ne hurle pas. Contre toute raison, elle commença à lire, un ancien poème d'amour écrit par une reine à son chevalier traître. Sa voix trembla d'abord, puis se raffermit, tissant la peine et le désir dans l'air poussiéreux. Quand elle atteignit la dernière strophe, elle leva les yeux. Il s'était déplacé sans bruit jusqu'à poser sa main à quelques centimètres de la sienne sur la page ouverte. Je rêve, dit-il, presque émerveillé. Pour la première fois depuis la malédiction. Je rêve de toi. Tu mens. Vois par toi-même. Ses doigts effleurèrent sa tempe. La bibliothèque disparut. Elle se tenait sur le balcon le plus haut du château tel qu'il était avant la chute, bannière claquant au vent, torches flamboyantes, étoiles si proches qu'on pouvait les toucher. Des bras puissants l'enlaçaient par derrière, un menton posé sur sa tête. Une voix, la sienne, chaude de vie, murmurait à son oreille, « Pardonne-moi, Evelyne. J'étais un monstre bien avant que la malédiction ne fasse de moi un fantôme. » Elle se libéra d'un bond, haletante, de retour dans la bibliothèque froide. « Ne refais plus jamais ça. Ce n'était pas entièrement de mon fait, dit-il, la tristesse creusant de nouvelles rides autour de ses yeux. Le lien grandit. Chaque nuit nous rapproche, ton pouls dans mes veines, mes souvenirs qui saignent dans ton sommeil. Je te hais, dit-elle, mais les mots sonnaient plus faibles. Je sais, répondit-il, et pour la première fois il semblait se haïr davantage lui-même. Il la guida par la main, son choix cette fois, à travers des couloirs étouffés de lierre et de lune, jusqu'au jardin d'hiver en ruine sous la verrière brisée. Jadis, des roses de toutes couleurs y poussaient pour une reine qui préférait la beauté à la fidélité. Ne restait que des épines. Regarde, dit-il. Il brisa une branche morte. Là où son sang, vrai sang désormais, toucha le bois, des bourgeons cramoisis éclatèrent en roses impossibles. Une rose parfaite, cœur noir et velours. La magie me revient grâce à toi, dit-il en la lui offrant. La vie revient. Elle l'a pris. Une épine perça son doigt, une goutte de sang perla comme un rubis. Avant qu'elle puisse l'essuyer, il saisit sa main et porta le doigt blessé à sa bouche. Lentement, délibérément, il lécha la goutte. Le contact envoya des flammes dans chaque nerf. Ne fais pas ça, souffla-t-elle. Pourquoi lutter? Sa voix était rauque de retenue. Tu ressens le lien aussi fort que moi. C'est une torture de rester si près sans te toucher. Parce que le désir né de la haine n'est qu'une autre cage. Alors enferme-moi, lança-t-il farouchement. J'ai détruit des royaumes pour la trahison d'une femme. Aujourd'hui je raserai ce qui reste de mon âme pour t'épargner une seule larme. Des larmes, traîtresse, montèrent à ses yeux. J'ai peur, Liron, avoua-t-elle, la voix brisée. Peur qu'à la 7e aube je te supplie de rester de chair même si cela nous damne tous les deux. Il l'attira contre lui si fort qu'elle sentit son cœur tonner contre ses côtes. Alors damne-nous, murmura-t-il dans ses cheveux.
J'ai été damné plus longtemps que tu n'as vécu. Que ce soit ensemble. La 5e nuit fut silence et lumière de cheminée. Ils restèrent assis devant l'âtre du petit salon, mains enlacées, regardant les flammes dévorer les bûches comme le temps dévore tout. Aucun mot. Les mots étaient devenus inutiles, chaque souffle partagé portait une conversation plus ancienne que le langage. La 6e nuit fut reddition. Ce fut elle qui l'embrassa la première, hésitante, presque en colère, effleurant le coin de ses lèvres comme pour éprouver s'il la brûlerait. Quand il resta immobile, lui laissant le contrôle, elle revint plus fort, goûtant le sel, la fumée et 3 siècles de solitude. Sa réponse fut d'abord prudente, puis affamée, comme si sa bouche était le seul air qui lui ait jamais été permis de respirer. Ils trébuchèrent contre le mur, ses doigts perdus dans ses cheveux, ses paumes glissant sous le tissu de sa chemise pour cartographier les cicatrices de son dos, cicatrices des fouets des inquisiteurs, cicatrices qu'il avait indirectement ordonnées. Chaque caresse était à la fois excuse et revendication. « Evelyne » gémit-il contre sa gorge, la voix rauque. « Si demain nous détruit. »« Ça ne nous détruira pas » alta-t-elle en s'arc-boutant contre lui. « J'ai lu tous les textes interdits de ce château. Il y a un moyen. Il doit y en avoir un. » Il s'écarta juste assez pour poser son front contre le sien, les yeux flamboyants. « Quel qu'en soit le prix, je le paierai. Seulement, ne me fais pas redevenir brume. Pas après cela. » Elle encadra son visage de ses mains tremblantes. « Alors nous le paierons ensemble. » Le monde se dissolut en chaleur, en souffle et en l'étreinte désespérée de 2 êtres qui tentaient de se fondre l'un dans l'autre avant que l'aube ne les arrache. L'orage arriva avec le 7e crépuscule, nuages noirs roulant sur les monts, éclairs fourchus comme si les dieux eux-mêmes rageaient contre ce que nous allions faire. Elle se tenait pieds nus dans le grand cercle gravé dans le marbre du jardin d'hiver, vêtue seulement de la chemise de soie noire qu'il avait posée sur le lit comme une offrande. Dans ses mains tremblantes elle tenait son cœur, littéralement. La 6e nuit, quand la chair était enfin devenue pleinement sienne, elle l'avait découpé avec le poignard d'os pendant qu'il restait agenouillé, immobile, les yeux rivés aux siens. Il battait contre ses paumes, fort, rebelle, glissant de sang. L'encre finale. Liron se tenait en face dans la lumière stroboscopique de l'orage, chemise ouverte, la blessure béante à sa poitrine déjà en train de se refermer autour du vide. Il était pâle comme la lune sur l'os, pourtant plus vivant qu'aucun homme qu'elle ait jamais touché. « Fais-le, dit-il, la voix ferme bien que le tonnerre ébranle la verrière au-dessus. » Elle avait découvert la vérité la 5e nuit, cachée derrière un faux panneau dans le grimoire royal, écrite de sa propre main tremblante la nuit où la malédiction fut prononcée. Pour que le fantôme réclame la chair définitive, la nécromancienne doit offrir son cœur, littéralement. Seul l'amour vivant peut lier ce que la haine morte a déchiré. Il avait toujours su. Tout ce temps, il avait su que le seul chemin était sa mort à elle. « Tu m'as menti, dit-elle, les larmes se mêlant à la pluie qui commençait à fouetter à travers le verre brisé. « Je t'ai donné toutes les chances de partir, répondit-il. Après la 6e nuit tu aurais pu me laisser me disperser. Tu aurais vécu. Et passé le reste de ma vie à me haïr pour l'acheter ?» Elle avança, le cœur battant plus vite en sentant son jumeau. « J'ai haï le roi qui a brûlé ma sœur. Je suis tombée amoureuse de l'homme qui brûlerait le monde pour m'épargner une seule larme. » Sa maîtrise se fissura, une larme, vraie, humaine, coula sur sa joue, se mêlant à la pluie et au sang. « Achève-le, Evelyne, souffla Théil. Avant que je perde la force de te laisser faire. » Elle leva son cœur contre sa propre poitrine. Sa peau s'ouvrit sans douleur, seulement une chaleur blanche aveuglante. La chair accueillit la chair. « Mais je choisis un autre prix, dit-elle, la voix claire au-dessus de l'orage. Je t'en donne la moitié. Nous vivrons une seule vie partagée entre 2 corps. Un seul battement. Une seule âme. Une seule mort, quand elle viendra. » Il vacilla, les yeux écarquillés de terreur et d'émerveillement. « Tu deviendras folle. Nous deviendrons fous tous les 2. Je suis devenue folle le jour où j'ai embrassé un fantôme et souhaité qu'il soit réel. » Elle pressa le cœur en place. Leurs poitrines se rejoignirent, plaie contre plaie, et le monde explosa en lumière, douleur et union impossible. 2 cœurs devinrent un, immenses et terribles, battant à travers leurs 2 corps à la fois.
Ils tombèrent ensemble parmi les roses brisées tandis que le tonnerre rugissait son approbation. Quand l'aube vint enfin, pâle et stupéfaite, nous nous relevâmes changés, deux corps partageant un seul cœur immortel, à jamais incomplets l'un sans l'autre. Il effleura sa joue de doigts tremblants qui portaient désormais sa chaleur à elle. Maintenant tu ne pourras jamais me quitter, dit-il, mi-rire mi-sanglot. Et tu ne pourras jamais mourir sans m'emmener avec toi, répondit-elle. Nous nous embrassâmes à travers le sang, la pluie et le goût de l'éternité, tandis que l'orage s'apaisait en silence émerveillé au-dessus du château qui n'appartiendrait plus jamais aux seuls morts. Le royaume d'Ébonor refleurit. Des enfants, humains, sans de fées ou métissés, courent après des papillons lumineux dans des rues où se dressaient autrefois des bûchers. Des nécromanciens enseignent aux côtés d'anciens inquisiteurs dans l'académie reconstruite. Les lois sont gravées non dans la peur mais dans le souvenir de la douleur. Pourtant, chaque aube, Liron et moi nous réveillons en sursaut, mains crispées sur la douleur partagée sous nos côtes. Je me tiens aujourd'hui sur le balcon restauré du jardin d'hiver, regardant la fête de la Renaissance se déployer plus bas. Des lanternes de papier en forme de corbeau flottent dans un ciel qui n'a plus honte de la magie. Ses bras m'enlacent par derrière, prudent, toujours prudent désormais. Plus fort aujourd'hui, murmure-t-il contre sa tempe, sentant le frisson qu'il ne rate jamais. Elle hoche la tête. La moitié de son essence morte en elle brûle plus froide chaque année, la moitié de son cœur vivant en lui givre lentement ses veines. Les guérisseurs estiment 10 ans, peut-être 15 avant que le paradoxe ne nous consume tous les deux. Nous n'avons jamais cherché de remède. Derrière nous, les deux trônes ont été remplacés par un seul siège large, taillé pour deux corps qui ne supportent plus que quelques heures séparées sans souffrance. Il la tourne vers lui. Ses cheveux autrefois noirs sont striés d'argent désormais, son argent à elle. Ses yeux portent des éclats de son bleu glacial à lui. Le peuple nous appelle le roi et la reine éternelle, dit-il avec un sourire en coin. Qu'il le fasse, répond-elle en traçant la cicatrice de son sourcil qui jamais ne s'effacera. Ils ont leur éternité. Nous la leur avons achetée. En bas, la foule scande nos noms en liesse. Il ne voit pas sa main qui serre la sienne quand la douleur monte, ni comment elle se penche contre lui pour partager le fardeau. Ils ignorent que chaque baiser a un léger goût d'adieu. Ils ignorent que nous sommes heureux. Parce que chaque crépuscule nous appartient encore. Parce que chaque aube nous ouvre les yeux et trouve l'autre encore respirant. Parce que le temps qui reste, 10 ans ou 10 minutes, nous le passerons enlacés, deux moitiés d'un seul battement rebelle. Il effleure ses lèvres sur ses phalanges, juste sur la petite cicatrice où l'épine de rose l'avait piqué la 4e nuit. Quand ça viendra, dit-il doucement, je partirai le premier. Pour t'épargner de voir. Non, murmure-t-elle en l'attirant jusqu'à ce que leurs fronts se touchent. Nous avons commencé ensemble. Nous finirons ensemble. Longtemps ils ne font que respirer, un souffle, deux poumons, un cœur. Puis ils retournent dans la lumière, main dans la main, pour régner sur le royaume qu'ils ont sauvé au prix de leur éternité. C'est assez. Ça doit l'être.